mancing di selokan. Tempe sama kepiting. Kita coba. Ya, ini dia hasilnya. Anak kecil dapatnya, nggak besar. Lumayan. Berhubung ikannya kecil, kita lepas lagi. Kita cari yang besar aja. Coba lagi. Kita mancing. Ini. Pancen hasil gede banget. Ini besar. Dapat besar. Lumayan. Sembalang kan. Besar. Walaupun sendal saya jatuh deh. Gimana nih, dilepas apa dibawa pulang? Lepas aja. Lepas aja ya. Buat Kita besok cari lagi. Kurang besar tuh. Kita lepas lagi. Kita lepas lagi. Kita mancing lagi ya. Sendalnya hilang. Korban. Kita cari yang lebih besar lagi. Ini masangnya kayak gini ya. Sama ini kita pindah ini. Huwag ka na angkot yun.